So this is a great privilege for me. Hodi bele fahe ba Maromak nia oan sira ne'ebé mak nia domin. So that I can share the word of God for the people that he loves. So, entaun, semana kotuk, ou semana rua kotuk liubá ha'u simu mensajen husi pastór sira. So 2 weeks ago, I received a message from our pastors. Ha'u toba hakmatek hela. So I was just sleeping peacefully. Depois ha'u loke WhatsApp. So I opened my WhatsApp. Ha'u haree mensajen ida husi pastora. So I saw a message from Pastora. Ha'u komesa hakfodak. So I was shocked. Ha'u tama problema ida karik. So I got into a little problem. Maibé bainhira ha'u lee, dehan katak ita mak sei fahe Maromak nia liafuan iha tanggal 16 Februari. But when I read the message, I saw that you will be sharing the word of God on 16th January. Primeiru ha'u atu buka razaun maneira oinsá atu refuse, atu lakohi. So at first I wanted to look for a reason not to accept. Maibé ha'u halo orasaun, no Maromak ajuda ha'u hodi prepara no mai bele fahe. But I prayed and God helped me to prepare. Ha'u espera Maromak, ha'u fiar katak Maromak sei uza ha'u hodi. So I trust that God will speak to all of us. Tanba nia mak, iha Isaias, Because Isaiah said, nia mak fakar nia espíritu ba ema. He will pour his spirit on people. Hodi lori liberdade. So that he can bring freedom. Liberdade liuhusi Maromak nia liafuan. Freedom from the word of God. Ya, no hodi falun fuan laran ne'ebé mak tohar. So, and also he can make soft the hearts that are difficult. Hodi halo buat hotu ba Maromak nia glória, nia mak hetan glória. So that in all these things God can receive the glory. Ya. Mai ita basa liman ba ita-nia Maromak. So let's clap to Jesus. Di'ak, ba loron ohin ita sei rona tópiku husi Maromak nia liafuan, tópiku kona-ba. So our topic today is forgiveness. Forgiveness. Tópiku ida-ne'e dala ruma ita susar uitoan iha moris kristaun sira. So the topic of forgiveness can sometimes be hard for the Christians. Tanba dala barak buat ruma ne'ebé mak halo ba ita, ou ita sente ita-nia moris ne'e hanesan halo rahun ou moras iha ita-nia fuan laran. Because sometimes people can do things in your heart that make your heart to be broken. Bele husi ita-nia família. It can also be from your family. Bele husi viziñus. Even your neighbor. Bele husi ita-nia ex. Even your ex-boyfriend, ex-girlfriend. Bele mós husi ita-nia maun-alin rasik. Even your siblings. Bele mós husi ita-nia kolega eskola. Even your colleagues in school. Bele mós husi ita-nia pastór, pastór. Even your pastors can do something that can break your heart. So, entaun, ita hatene katak fó perdaun ne'e difisil. So we know that giving forgiveness or forgiving can be hard. Fó perdaun, bainhira ha'u prepara kona-ba fó perdaun, ha'u hanoin hetan uluk mak Maromak nia perdaun ba ita. So when I was preparing about forgiveness, I thought about the forgiveness of God towards us. Ne'e ita hotu hatene, loos ka lae? All of us know, do we? Loos? Loos. Maromak nia perdaun ba ita oinsá? How is God's forgiveness to us? Nia hadomi ita. He loves us. Nia haruka nia oan mai. He sent his child, his own, his son. Mate iha krús. He died on the cross. Ita fiar de'it ba nia. So when you believe in him, No ita rekoñese ita-nia an ita ema sala-na'in. and you admit in your heart that you are a sinner, Nia perdua. He gives you forgiveness. He forgives you. Entaun, ita ko'alia kona-ba ida-ne'e, kona-ba Maromak nia perdaun. So I'm not going to talk about that. Ita sei fokus liu kona-ba ita moris kristaun fó perdaun ba malu. So we are going to talk about forgiving one another as Christians. Di'ak, mai ita bá lee versu ida iha Bíblia ne'ebé mak sei hatudu ezemplu ida ba ita, oinsá perdua. We are going to read one verse from the Bible that can show us more about forgiveness. Antes ita bá ne'ebá, ha'u hakarak husu pergunta ida. Saida mak ema halo hodi halo ita-nia laran moras? But before we read, I want to ask you one question. What is it that somebody has done that makes your heart pain? Ne'ebé halo ita hasoru ne'e mós ita odi maka'as. When you just meet with this person, you feel so much hatred, anger in them. Karik ema ruma iha resposta bele hatán mai. If there's one person who has an answer, you can tell us. Kala iha ema ida mak halo ita-nia laran moras. Iha, loos ka lae, hotu-hotu iha, maibé karik ita Ita-boot sira moe. Yeah, he asked, or does it mean that there is nobody who has hurt your heart? They said, yes, there is. And he said, there is. Balun dala ruma agora tuur ne'e sira-nia fuan sei odi maka'as ema balun iha pasadu. Some people even hate so much people who hurt them in the past. Ne'ebé di'ak mai ita bá lee iha Génesis. So we are going to read the book of Genesis. Istória ne'e kona-ba José nian. We are going to read the story of Joseph. Iha Génesis kapítulu 37. We are going to read Genesis chapter 38. 37, versu 12. 37, 37, verse 12. Verse 12. Genesis 37, verse 12. Kapítulu, oh iya. Ita lee hamutuk to'o 28. 28. We read together up to 28. Di'ak, mai ita lee. Let's read together. Ida, rua, tolu. José nia maun-alin sira lori sira-nia aman nia bibi ba Siken. Israel dehan ba José: Ha'u sei imi-nia maun sira hein be'ik iha Siken. Mai lai, no ha'u sei haruka ó ba sira. Nune'e dehan: Ha'u prontu. Israel dehan ba nia: Favór ida, bá no haree ita-nia maun sira di'ak ka lae, no bibi-lubun sira-ne'e di'ak ka lae, no lori mai ha'u liafuan ruma kona-ba sira. Entaun Israel haruka nia sai husi rai kotuk iha Hebron, no nia bá to'o iha Siken. Mane ida hetan nia bainhira nia la'o tun sa'e iha rai-luan. Mane ne'e husu nia: Ó buka saida? Nia dehan: Ha'u buka ha'u-nia maun sira. Favór ida, bele fó hatene sira hein iha ne'ebé? Mane ida-ne'e dehan: Sira sai ona husi fatin ne'e, no ha'u rona sira dehan: Mai ita bá Dotan. Entaun José buka tuir nia maun sira no hetan sira iha Dotan. Bainhira José nia maun sira haree nia husi dook, no molok nia to'o sira, sira halo planu aat hasoru nia hodi oho nia. No sira dehan ba malu tebes: Nia idor ne'e mai ona. Mai, ita oho nia no soe nia ba kuak ruma. No ita bele dehan malfuik mak han nia. Depois ita sei haree oinsá Ruben rona nia, no nia koko atu salva José husi sira-nia liman. Nia dehan: Ita la buka oho nia. No Ruben dehan: Keta fakar bá, maibé soe nia ba rai kuak ne'e iha rai fuik laran, no lalika book oho nia. Nia ko'alia hanesan ne'e hodi hasai José husi sira-nia liman, hodi fó fali nia ba nia mãe nian. Bainhira José to'o ona, nia maun sira lakon sa'e iha José nia fatin. Ida-ne'e mak fatin furak ne'ebé nia hatais. Sira foti nia no soe nia ba depózitu. No sira foti matan no hadeba. No tebes, ema Israel lubun ida mai husi Gilead, ho sira-nia kuda kamelu. Sira lori anori, ai-lanan, mina, bálsamu no mira funu. Judá dehan ba nia maun sira: Ita manán saida se karik ita oho ita-nia alin mane no subar nia raan? Mai, ita bele fanu nia ba ema Ismael sira, no labele book oho nia, tanba nia mak ita-nia alin. No nia maun sira kontente ho liafuan ne'e. Entaun bainhira malimpia sira ne'ebé halo negósiu atu la'o liu, José nia maun sira dada nia sai husi depózitu, no fanu nia ba ema Ismael sira. No hetan osan mutin 20. Ema Midian sira lori ba Ejitu. Amen. Amen. So, iha istória ne'e ita sei haree. So this story that we are seeing, Karik ita la hatene José nia moris. If you don't know the life of Joseph, José ne'e nia ema ida nia aman naran Jacob, ne'ebé mak ohin temi dehan Israel. So Joseph is a son of one man who is called Jacob, but the name was changed to Israel. Nia iha maun 10. So he has seven big brothers. No alin ikun ida. And one small brother. Benjamin. His name is Benjamin. Sira na'in-rua ne'e nia aman hadomi loos. Sira na'in-rua. So the two, Benjamin and Joseph, their father loved them so much. Sira rua ne'e inan ketak, mós 10 seluk inan ketak. Because 10 of them have a separate mother and two of them have a separate mother. Entaun ita haree José nia maun-alin sira odi maka'as. So the brothers of Joseph, they hated him so much. Tanba Maromak iha planu ba nia. Because God had a plan for him. No ninia aman hadomi nia liu sira hotu. And also his father loved him more than all the others. No nia sempre mehi. And he always had dreams. Kona-ba Maromak nia planu ne'ebé atu akontese iha futuru. He could see dreams about what God would do in the future. Be mehi ne'ebé halo nia mak sei sai bensaun ba nia maun sira, nia família. And these dreams, he would see dreams which would make him to become a blessing to his family. No mehi ida-ne'e mak halo nia maun-alin sira hirus, odi nia maka'as liután. And this dream make the brothers to hate him even all the more. Tanba iha mehi ne'e nia dehan, nia haree buat ruma ne'ebé hakru'uk ba nia. Because in this dream, he said that he saw something, some people bowing before him. Entaun halo nia maun sira odi maka'as. So the brothers did not want that. Entaun sira la hatene katak sira lakohi atu hakne'ak ba nia. Because they don't want to bow before their brother. Iha istória ikus Maromak realiza duni nia mehi ida-ne'e. And at the end of the story, God made sure that happened. Entaun husi istória ne'e ita bele sente katak José nia hasoru situasaun ne'ebé mak difisil loos. So from this story, we can see that Joseph faced difficult situations. Imajina took ita-nia maun-alin rasik mak fa'an ita, imajina. Imagine your own brothers selling you. Aman ida mak fa'an ita. And aman ida? Yeah, one father. One father. Ne'ebé mak fa'an ita, sira, ita-nia maun-alin rasik mak fa'an ita. Yeah, your brothers, they sell you. And you are the same father. Ne'e klaru ke moras loos ka lae? Yeah, that must be very painful, isn't it? Maibé iha istória tuirmai ita haree José perdua sira. But we see at the end that Joseph forgave them. José nia la'ós perdua sira iha ikus, maibé husi ne'ebá kedan sira fa'an nia, nia bá Ejitu nia perdua. So Sira rona iha ne'ebá maka hahán barak. Because Jacob heard that in Egypt there was a lot of food. Maibé sira la hatene ne'e sira-nia maun, alin ida mak halo management iha ne'ebá hodi sei nafatin. And they did not know that it is actually their brother, the one that they sold, who is the manager of the food in Egypt. Entaun sira bá lori ho osan. So they went and with money. Bainhira sira bá hasoru José. When they went and met Joseph, José koñese sira, maibé sira la hatene. Joseph could recognize them, but they could not recognize him. Maibé ita haree iha ne'ebá José la halo aat ba sira. And from the story, we see that Joseph did not do anything bad to them. Ya, tanba nia perdua sira kleur tiha ona. Because Joseph had already forgiven them in his heart. Tanba ne'e, se karik nia mak la perdua, ha'u fiar katak iha tempu ne'ebá bainhira nia maun sira bá nia sei haruka ema oho, tanba iha ne'ebá nia mós iha kargu boot. Because if he had not forgiven them, I believe that he would have sent people to kill them. Because already he was a big man, he had the power. Maibé la iha, José la halo hanesan. But Joseph did not do that. Nia perdua sira tempu kleur ona. He had already forgiven them long time. Nia halo di'ak ba sira. And so he did good to them. So entaun bainhira sira sosa hahán. So when they are looking for food, José haruka ema aumenta sira-nia barak liután, sira-nia osan ne'ebé sira fó. Joseph sent them even to give them more food, more food. No tau fila fali sira-nia osan ne'ebé sira sosa hahán, tau fali ba karón laran haruka sira. And even the money that they had carried, Joseph ordered the people to put inside their food. Ha'u hanoin hetan José halo ida-ne'e tanba nia perdua sira. I want to believe that Joseph did this because he had already forgiven them. So ita-nia moris dala ruma ita hasoru problema, situasaun sira ne'ebé liu ida-ne'e. So if in your life you can face situations that are even like this one, Ne'ebé halo ita-nia laran moras, odi. So that your heart can become, you can become hurtful, you can be hurt in your heart and you can feel hatred. Maibé Maromak nia liafuan hanorin ita, nia hakarak atu ita perdua sira. But the word of God teaches us that he would like us to forgive one another. Entaun ida-ne'e mak ezemplu primeiru husi ema ne'ebé halo fó perdaun. So this is one of the examples of a person who forgave others. No ezemplu segundu ne'e mak ita hotu hatene ema ne'e mak naran Jesus Kristu. And the other example, we can talk about Jesus Christ. Nia perdua ema. Jesus forgave people. Nia perdua ema ne'ebé nega nia. They rejected him. Nia perdua. He forgave. Nia apóstolu ne'ebé mak nega nia. The people, the apostles who rejected him. Ema ne'ebé baku nia. Even the people who beat him. I istória ne'e ita bele haree hetan iha Lucas 23. So we can read the story of Lucas. Luke. No, agora ita la lee ne'e, maibé ita bele bá lee iha ne'e. You can read on yourself. You can write Luke. 20. Luke 23. 34. 34. Luke 23:34. Sorry, 22. Oh, Luke 23, you can read from chapter 22. Ne'e kona-ba Pedro nega Jesus. Ne'e Lucas 22:54 to'o 62. So in Luke chapter 22, we can see how Peter rejected Jesus. Iha ne'ebá, bainhira ema kaer Jesus. That time when people came and got a hold of Jesus, Pedro ho João mak eskolante ne'ebé tuir husi kotuk hodi haree saida mak sira halo ba Jesus. Peter and John, they were following to see what people are doing to Jesus. Sira hamutuk ho Jesus tinan tolu. So when they had been with Jesus for 3 years. Entaun, bainhira sira tuir Jesus. When they followed Jesus, ema ida rekoñese nia, "Ai, ó mós tuir Jesus, loos ka lae?" One person saw them and say, "You are also followers of Jesus." Maibé nia dehan, "Lae, lae, lae, ha'u la'ós parte husi ne'e." But Peter said, "No, no, I am not one of them." Dala segundu, nia nega tan. And then the second time, he also denied Jesus. Dala terseiru, nia nega. When the third time that he rejected, he denied Jesus. Depois manu kokore'ek. And the cock crowed. Ita bele imajina Jesus hamriik hanesan ne'ebá, Pedro nega iha ne'e. You can imagine that Jesus is standing there and Petro is here. Mas ita sente hanesan tinan tolu hamutuk, depois nega ema ne'ebé maka agora ita-nia oin hela. Jadi, imagine you have been with a person for 3 years and you deny them. Depois Jesus hateke hanesan ne'e. So Jesus just looked at him like this. Ha'u sente iha tempu ne'ebá, no iha, la'ós ha'u sente, iha ne'e tempu ne'ebá, Pedro sai triste maka'as. And at that time, I believe Peter felt troubled so much. No nia halai sai no tanis. And he just left and went to cry. Ha'u hakarak mak ita fokus kona-ba oinsá Jesus nia laran luak ho domin ne'ebé nia perdua ema hanesan. But we can focus on Jesus' mercy for forgiving Peter. So, dala ruma ita-nia moris situasaun balun halo ita susar. So sometimes there are situations in your life that make you troubled. Ema ko'alia liafuan aat ba ita. People speak bad things about you. Tanba de'it ita fiar Jesus. So much for those who believe in Jesus. Ema komesa ko'alia aat ita, dehan ita ne'e bulak, la fiar. People talk about you and say you are mad. Maromak nia liafuan ba ita mak perdua sira. But the Bible encourages us to forgive them. Ya, perdua ne'e memang la fasil. Forgiveness is not easy. Ne'e kona-ba ita-nia an. She do it. Fó perdaun. Go away. Kona-ba ita-nia an. In Jesus' name. Amen. Amen. So, entaun, fó perdaun ne'e fó benefísiu ba ita-nia an. But forgiveness is not easy, but forgiveness becomes a benefit to you. Ita sei haree razaun balun ne'ebé halo ema kristaun no ema susar atu perdua malu. We are going to see reasons why Susar. People find it difficult to forgive each other. Ita sei haree hamutuk. So this we are going to read together. Primeiru tanba, razaun primeiru tanba. The first one is because Kanek ne'ebé kle'an. You are hurting deep, deep hurts. Loos ka lae, kanek kle'an loos. There are some deep hurts. Hanesan José nian ne'ebé nia maun-alin sira fa'an. Like Joseph, when the brothers sold him. Dala ruma ita-nia família mós ita-nia inan-aman sira la hatudu justisa. Yeah, sometimes even in your family, your parents do not show justice to you. Dala ruma sira hadomi liu ida fali, liu ida fali. Sometimes they love somebody else and somebody else better than you. Halo ida-ne'e, no ida-ne'e halo ita hirus. And sometimes this makes you angry. Ba tempu kleur. For a long time. No dala ruma mós ita rona liafuan husi ema ruma ne'ebé halo ita hirus. And sometimes you can hear a word from people that make you angry. No ida-ne'e mak halo ita sai todan moras loos hodi ita susar atu perdua. So this makes your heart feel troubled. Maibé ohin ita rona istória ida-ne'e, Jesus rasik nia hasoru buat sira-ne'e hotu loos ka lae? But today we have heard the story of Jesus. He himself also had the same experiences. Ema prega tiha nia ba krús ona atu mate. People crucified him on the cross until he died. They embarrassed him, they beat him. Maibé nia sei hasai liafuan perdua sira Aman tanba sira la hatene sira. But he spoke and said, "I forgive them." Perdua sira tanba sira la hatene saida mak. I forgive them. For God forgive them because they don't know what they are doing. No razaun segundu mak. And the second reason is, Dala ruma ita buka justisa. Sometimes we find it difficult to forgive because we are looking for justice. Dala ruma ita atu perdua maibé ita dehan ai husik Maromak selu fali buat ne'ebé nia halo lai mak ha'u perdua. So you can tell yourself, "Before I forgive, let God show them that they have done wrong to me." No dala ruma ita ai husik, karik ita-nia alin mak halo sala hasoru ita. So, like, if your brother has done something against you, Ita hakarak ita-nia inan ka aman baku mate nia mak ita bolu. You want your parents to beat that person so that you can feel you have revenge. Maibé ita bá lee versu ida iha Roma. But we are going to read one verse that is in Romans. Kapítulu Romans 12. Chapter 12. Romans 12. Versu 19. Verse, Romans 12, 19. 19. Ida, rua, tolu. One, two, three. Romans 12:19. Ha'u-nia doben sira. Amen. Amen. Entaun, ita, husi versu ida-ne'e ita bele hatene. From this verse, we can learn that Ita labele, la'ós ita-nia parte hodi selu fali buat ne'ebé sira halo ba ita. It is not your part to revenge. La'ós ita-nia parte hodi soma fali sira ho surik ne'ebé sira uza hodi soma ita. It is not your part to give back evil for evil. La'ós ita-nia parte hodi ko'alia aat fila fali ba sira ho buat ne'ebé sira ko'alia ba ita. It's not your part to speak back bad things for those who speak bad things to you. Hanesan ohin Paulo dehan. So, because here we see Paul is saying, Labele selu aat ou buka dame. You cannot, Labele selu aat ho aat. You cannot pay back evil. Tanba vingansa ne'e Maromak nian. Because vengeance belongs to God. Maibé ida-ne'e la katak ita atu halo orasaun ba Maromak hodi kastigu sira. But don't also pray to God that God may punish them. Ita haree Jesus nia halo orasaun perdaun ba sira, loos ka lae? Because Jesus just said, "Forgive them." So ita entrega ba Maromak, maibé ita la'ós atu haruka Maromak kastigu sira. Yeah, you can surrender to God, but not to seek that God would punish those who hurt you. No razaun terseiru. The third reason Ne'ebé halo ema susar tebes atu perdua ema. That makes people to feel so, to have so difficulty in forgiving Tanba sira foti an. Is because of pride. Sira dehan katak bainhira ha'u perdua ha'u lakon. So they think that forgiving is losing. Ó mós ema hanesan ha'u, tanba sá tenke, ó halo ida-ne'e mai ha'u tenke halo fali. And the feeling of, because you have done this to me, I have to do the same to you. Maibé iha Bíblia Filipe dehan. But in the Bible, in Philippians, the Bible says, Jesus hanorin ita oinsá haraik an ho domin. Jesus shows us how to be humble and loving. Oinsá nia mak nu'udar Maromak. Because even though he was God, Maibé nia halo an mamuk. He made himself as nothing. Nia simu knaar ratan nian. And he took the role of a servant. Hanorin mai ita oinsá atu haraik an. So the Bible teaches us how to be humble. Entaun, haraik an sei ajuda ita hodi bele perdua. So when you are humble, it is easier for you to forgive. Depois, pontu, razaun dahaat. So the fourth reason, Tanba ita la iha Jesus nia laran. Because you don't have Jesus in your heart. Espíritu Santu la iha ita-nia laran. Because the Spirit of God is not in your heart. Loos ka lae? Amen. Loos? Tanba só Espíritu Santu de'it mak bele lori pás ba ita. Because it is only the Holy Spirit who can bring peace in your life. Se ita la perdua ema, ita-nia laran la iha pás. So if you do not forgive, that means you do not have peace. No iha João kapítulu 15, And in John chapter 14, versu 4, 15, versu 4 to'o 5, verse 4 and 5, ida-ne'ebé Jesus dehan, Jesus says, Imi la, ha'u mak, nia mak uvas hun loloos. Nia mak? Uvas. Oh, I am the true vine. No ita mak nia sanak. And you are the branches. So, ketak husi nia ita labele halo buat ida, ita labele fó fuan. Without Jesus, you can do nothing. Entaun, And you cannot bear fruit. Entaun, dala barak ema susar atu perdua tanba, fó fuan perdaun nian tanba sira la iha Jesus. So sometimes it is difficult for people to forgive because they don't have Jesus in their hearts. Entaun, ba ita hotu moris kristaun ita presiza Jesus. Loos ka lae? So for all of us, we need Jesus in our lives. No pergunta segundu. Now, the second question we ask ourselves, Tanba saida ita tenke perdua? Why is it important or necessary for you to forgive? Tanba saida ha'u tenke perdua ha'u-nia maluk? Why is it important for me to forgive my brother? Ha'u hanoin istória, hetan istória ida iha Bíblia. So I thought about one story that is in the Bible. Iha tempu ne'ebá Jesus nia apóstolu ida husu Jesus, ha'u tenke perdua dala hira se ha'u-nia maluk halo sala rua? There is one time the disciples asked Jesus, "How many times should I forgive those who sin against me?" And Jesus hatán ba nia. And Jesus told them, Dehan 70 kali 7 dala 7. He said 70 times 7 times. Dala 7. So, entaun, ida-ne'e katak ne'e rihun ba rihun, loos ka lae? This means is many times and many times over. So, primeiru, tanba saida ita tenke fó perdua? So, the first question, why do we need to forgive others? Tanba Maromak mak haruka. Because Jesus has told us to do so. Maromak nia mandamentu. This is Jesus' commandment. Mai ita bá haree iha Kolose kapítulu 3 versu 13. So let's see the book of Colossians. Colossians chapter 3. Colossians chapter 3, 13. 13. Colossians 3:13. Ya. Ida, rua, tolu. Hatudu pasiénsia ba malu no fó perdua ba malu. Se imi iha problema hasoru ema seluk, imi tenke fó perdua ba malu, hanesan Kristu mós fó perdua ona ba ita. Loos ka lae? Bear with each other and forgive one another. If any of you has a grievance against someone, forgive as the Lord forgave you. Entaun, fó perdaun ne'e mandamentu husi Maromak. So forgiveness is a command from Jesus. Entaun, Jesus dehan, Jesus said, ema ne'ebé hadomi ha'u, those people who love me, sei halo tuir ha'u-nia mandamentu. They will follow my commandments. Entaun, mandamentu ida mak ne'e hotu. So this is one of the commandments. Maski susar ita tenke halo tuir, entaun, hodi hatudu ita-nia domin ba Maromak. Even if it is difficult, you can show your love to Jesus. No segundu, razaun segundu, hodi ita tenke perdua mak. The other reason why we have to forgive is Tanba Jesus sai ezemplu ona ba ita. Because Jesus became an example for us. Ita kristaun ne'e, We are Christians, ita moris tuir Jesus. And as a Christian, your life follows Jesus. Jesus hatudu ona moris ne'ebé oinsá ita atu halo tuir. So Jesus showed us the life that we should live. Nia lori ita atu hadomi, He has shown us how to love, atu serví, to serve, no ida importante liu mak atu perdua. And even to forgive. Hanesan ne'ebé ohin ita temi ona, nia perdua ema ne'ebé prega nia ba krús, baku nia. Like we have just learned that he himself forgave the people who crucified him on the cross. La'ós sira tempu antigu ne'ebá, ne'ebé ita mós. Not only that time, but even us. Nia sempre perdua ita, loos ka lae? He always forgives us, isn't it? Ita halo sala iha subar, ema la hatene, pastór sira la hatene, Maromak hatene no nia nafatin perdua ita. Sometimes you do sin, nobody knows, even your pastors do not know. God knows and He gives you forgiveness. No razaun terseiru. And the other, third reason, Ita tenke perdua. We have to forgive. Tanba perdaun husi Maromak ba ita ne'e depende ba ita-nia perdua ba ema seluk. Because our forgiveness from God also depends on how we forgive others. Ida-ne'e iha orasaun Jesus hanorin ba ita. Like we read in the Father's Prayer, in the Lord's Prayer in Matthew. Iha ne'ebá Jesus dehan perdua ami, hanesan ami perdua ema seluk. The Bible says, "Forgive me, forgive us as we forgive others." Entaun, signifika katak se ita seidauk perdua, Maromak mós labele perdua. This means that if you don't forgive others, God will not forgive you. Ita lee iha Mateus 6. So let's read Matthew chapter 6. Versu 14 to'o 15. Matthew chapter 6. Verse. 14 to'o 15. 14 to 16. To 15. 14 to 15. 15. So we read Matthew chapter 6, verse 14 to 15. Ida, rua, tolu. Tanba se imi fó perdua ba ema sira ne'ebé halo sala, imi-nia Aman iha lalehan mós sei fó perdua ba imi. Maibé se imi la fó perdua ba ema sira ne'ebé halo sala, imi-nia Aman mós sei la fó perdua ba imi-nia sala. For if you forgive other people when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive others their sins, your Father will not forgive your sins. Amen. Amen. Entaun, ita iha obrigasaun hodi perdua. So this tells us that we have an obligation to forgive. No ida ikus liu. And the last one. Tanba sá ita tenke perdua mak? Why is it important for us to forgive? Hodi hasai todan ne'ebé iha ita-nia laran. So that you can remove that burden from your heart. Tanba se ita la perdua, todan ne'e sei nafatin iha ita. Because if you don't forgive, this burden is always in you. Ema ida-ne'e halo aat ba ita, depois nia bá, buat ida la kona. So one person, somebody does something wrong to you and they just go. No ita mak iha ne'e lakohi perdua, entaun ita mak sei lori nia todan. Loos ka lae? So if, and you are here, you don't want to give, so you carry that burden. No ita la iha pás. You don't have peace. Ita la hasoru ema ne'e, ita sempre iha ódiu. When you see these people, you just feel hatred in you. Entaun, fó perdaun ne'e lori benefísiu ba ita-nian. So if you forgive, it is beneficial to you. Hanesan hakerek iha Efésios kapítulu 4, sorry. Like the Bible says in Ephesians chapter 4. Ita bá lee. Ephesians chapter 4. Versu 32. Ephesians 4. 31, 32. 31, 32. Ida, rua, tolu. Hasai buat hotu ne'e: laran ne'e, laran ne'e, laran hirus, ne'e funu, ko'alia Maromak, hatudu laran di'ak ba malu, no laran fó perdaun ba malu, hanesan mós Maromak fó perdaun ba malu. Amen. Get rid of all bitterness, rage, and anger, brawling and slander, along with every form of malice. Be kind and compassionate to one another, forgiving each other just as in Christ God forgave you. Entaun, perdua katak ita hasai buat todan husi ita-nia fuan. So when you forgive, you remove the burden from your heart. No ita sei komesa simu pás. And you receive peace, liberdade, freedom iha ita-nia fuan. In your heart. Bainhira ita fó perdua. When you forgive others. No razaun terseiru. The third reason. Oh, terseiru mak oinsá ita halo perdaun ne'e sai fasil. Oh, the third thing we are also going to learn is how can forgiveness become easier for you? How to make forgiveness easier. How can you make forgiveness easier for you? No iha ne'ebá ita sei aprende kona-ba pontus tolu. So we are going to have three points on this. Primeiru, ita tenke komprende kona-ba perdaun. The first thing, if forgiveness will become easy for you, is that you must understand about forgiveness. Loos ka lae? Is that so? iha eskola iha ne'ebé de'it bainhira matéria ida sei fasil ba ita bainhira ita komprende. Yeah, even in school, a lesson becomes easier for you when you understand. Entaun, hanesan mós ho perdaun. This is the same as forgiveness. Komprende katak You need to understand that perdaun ne'e lori benefísiu ba ita-nia an. that forgiveness is beneficial to you. Sees an husi emosaun ne'ebé maka todan, moras. Sees? Hasees an, hasai. Yeah, it removes sickness, pain. Hamoos ita-nia fuan. And also cleanses your heart, purifies your heart. Bíblia dehan kuidadu ita-nia fuan laran tanba husi ne'ebá mak mosu moris. And the Bible says, "Take care of your heart, because from your heart comes the issues of life." Iha Provérbios. That is in Proverbs. Entaun, razaun segundu. The second reason. Ita tenke hatene mós ita ema sala-na'in. Rekoñese ita-nia an katak ita sala-na'in. For forgiveness to become easier, you need to understand that you are a sinner. Ha'u mós, ita komprende, ai, ha'u mós sala-na'in. You just understand, I sin, I'm a sinner. Ha'u mós halo ema seluk fuan moras. I also make people hurt. No ha'u la hatene. And maybe I don't know. No ha'u dala barak ha'u halo sala hasoru Maromak. And I also do sins against God. No Maromak nafatin hili hodi perdua ha'u. And God always forgive me. Se karik ita hatene ita sala-na'in. If you acknowledge that you also sin, No ita mós halo todan ba ema, ho moras ba ema ruma. and that you also hurt people, Ne'e sei fasil hodi ita perdua ema. that is also will make it easier for you to forgive people. No ida ikus. And then the last one, Tenke iha domin. we must have love. Perdaun ne'e tenke mai ho domin. Forgiveness must come from love. Ita haree husi Maromak nia domin, nia perdaun ba ita mós ho domin. We also see that on this. No mate ba ita. He came and died for us, Hodi ita hetan salvasaun. and we can receive salvation. Hodi nia raan hamoos ita-nia sala. And his blood cleanses our sins. Entaun, fó perdaun presiza domin. So forgiveness requires love. Entaun, mai ita bá lee hamutuk iha Pedro. So we are going to read First Peter. Versu 4. First Peter chapter 4. First Peter chapter 4. Versu 8. First Peter chapter 4, verse 8. Ya. Liuliu, ida, rua, tolu. Liuliu hakaas an atu hadomi malu, tanba domin mak taka sala barak liu. Amen. Above all, love each other deeply, because love covers over a multitude of sins. Entaun ita labele perdua ema se ita la iha domin. So if you don't forgive, that means you don't have love. Se ita la iha domin, If you don't have love, susar ba ita hodi fó perdaun. it is difficult for you to forgive. Tanba ita haree Jesus rasik nia iha domin, entaun ne'e fasil. Because as we have seen, Jesus had love. That's why he forgave us. La'ós iha domin, maibé nia mak domin ne'e rasik. He did have love, but he is love. Jesus himself is love. No José rasik nia mós hadomi, hatudu nia domin ba nia maun-alin sira tanba ne'e nia perdua sira. And we saw that Joseph showed his love by forgiving his brothers. Maske buat ne'ebé sira halo, sira halo nia laran moras. Even if what they did was bad, Maibé tanba nia iha domin, nia perdua. because of love, he forgave them. No domin ne'e la'ós domin ne'ebé finje nian. And this love is not love that is hypocritical. Ne'e hakerek iha Roma 12:9. From Romans chapter 12, verse 9. Romans 12, Romans 12. Domin ne'ebé labele ho domin ne'ebé finje. Romans 12. Love without hypocrisy. Masalah. Sorry. Hetan. Verse? Yeah, Romans 12 verse 9. Oh, 12:9, sorry, 12:9. Oh. 12:9, maun. Sé mak projeta? Okay. Romans 12 verse 9. Bainhira ita dehan domin, ne'ebé dehan. Oke, so ida, rua, tolu. Hatudu domin ne'ebé la finje, hodi buat ne'ebé aat, ka na'in-metin ba imi-nia alin. Amen. Love must be sincere. Hate what is evil, cling to what is good. Entaun, labele hatudu domin ne'ebé finje. So we cannot show love that is hypocritical. Love that is hypocritical. Bainhira ita hatudu domin finje, ita sei perlua iha oan ne'ebé iha kotuk, ita sei hodi nafatin. When we have hypocritical love, is that we will forgive outwardly, but inside we are still feeling something. No mezmu ita perdoa, maibé ita sei nafatin murmura ou ko'alia barak. And sometimes, if love is hypocritical, you will forgive and then you will still be complaining. Entaun, labele hatudu domin ne'ebé finje. So we should not show love that is hypocritical. Maibé hatudu domin ne'ebé metin. So we must show love that is sincere. Domin hanesan ne'ebé Jesus hatudu ba nia. The love that Jesus, like the love that Jesus showed us.